বাড়ির ছেলে ডাক্তারি পাশ করে ফিরছে, তাই সেলিব্রেশন। চলছে নানা পদের রান্না। শেফদের পছন্দ সিজলার মশলা, যা মডার্ন টেকনোলজি এবং স্বাস্থ্যসম্মত। টেস্টিও। সিজলারের রান্না, প্রতি পদে স্বাদের বাহার। সিজলার, নিশ্চিন্তের প্রতীক। Norok bwda rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and condition. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Koktisal phungo morning walk khlai tongmani jorao khungsa malkhung phai thutai rwphaimani patimungo langma arika khoroksa sakrajak. Abo hai kheno sago dukhu manjak BJC moni khoroksa chwrai, patimung Sabrum Kolasoro amchaini koktwma. Rajyakor Agulini Doctor B R Ambedkar Girl Hostel o tongnai student rokni bagwi tubujakmani chamung hostel ni phataro twlangjakmani kok silsamung kasamani yagulo koktisal sanjwrok khadumani phunuk laikha ABVP ni rwng swrwngnairok. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha police. Koktisalo 24 Ramchandraghat constituency ni bisingo khopjak Baijalbari thwng nokhlao Late Dhoniram Memorial Football Tournament chengjakha. A salo manjakha MLA Ranjit Debbarma, MDC James Debbarma, kwcham EM Suhel Debbarma no khobwi CCS committee ni adangrok. Koktisalo Ambra Multipurpose Community Hall nogo All ADC Area Merchant Association ni bisik tham pungmani sal palaijakha. Jati kwthar mwswngwi a salni pandano chengsoi rwkha pandao manjaknai narwairok. Koktisalo Unakoti hangkoni Gitanjali Auditorium o khlaijakha kaisa koksa panda. A salni koksa pandao manjakha BJP ni haste achukphang Abhishek Debroy no khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo Umakanta Mini Stadium o luajijak kaisa pandani bisingtwi Baikunthanath Memorial Women's Football League inauguration khlaijakha. Pandao manjakha Agartala Press Club ni achukphang eba Tripura Football Association achukphang Pranab Sarkar, Secretary Amit Chaudhary tei Corporator Monica Das Dotto. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisal phungo morning walk khlai tongmani jorao khungsa malkhung phai thuthai rwphaimani patimungo langma arikha khoroksa chakrajwkni. Abo hai kheno sago dukhu manjak BJC umorni khoroksa chwrai. Patimung Sabrum Kolasoro amchaini koktwma. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, salbrumni hai kheno Koktisal phungo Kalasoro amchaini tongnai Sobita Das nokni ongkhormani morning walk khlainani bagwi. A jorao bini logio tongmani nok ganani khoroksa chwrai. Abo hai jorao no achomsa Agartala ni thangwi tongnai khungsa WagonR malkhung yak narwgwi manya wngwi a chakrajwk tei chwraino thuthai rwmani. Aboni yagulo khoroksa borokni restaurant swbaiwi Amulya Das ni nogo habwi thangmani koktwma. Patimungni yagulo logi logino sago dukhu mannairokno twlangjakha Kalasora Primary Health Center o. Phiyaba sakham nogo thangwi sogwikha hwn kheno sakham nokni saknairok Sobita Das no thwikha hwnwi sakha. তোমাকে ফোন করতে আসি সকালবেলা 6টা বাজার, মানে আমরা গাড়া পরে কিছু নিয়ে নিয়ে এবার কয়েকজন চিন্তা চিল্লাচিল্লি করতে আছে, আমরা যাই দেখি মাইয়ার এই অবস্থাতে আমরা দৌড়াই মাইয়ার। কেমনে হয়েছে এটা? সে গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হচ্ছে। গাড়িটা কোন জায়গা? গাড়ি দাদা এখান তো আর কোথা পাইতাম না কোন জায়গায়, আমি মাইয়া লই লাগছে আমার, এই আমি শুনেছি মাইয়া। তা মানে যে গাড়ি করছে, মানে যে তারে আহত করছে, মানে ইয়ে করছে, তার নামে কোনো মামলা টামলা করছেন? তাই করছে, আমার যাটা শ্বশুর শ্বশুর আছে সব আছে। তো এখন আপনি কি চাইতেছেন? আমি তো তারাই কইছে, তারা আইক না, পরে শুনি না। শ্বশুর আছে। এর নাম? সঙ্গীতা রায়। কোন জায়গায় ঘটনাটা হয়েছে? আমরা বাড়ির ঘাড়াতে। জায়গা কোন জায়গা? জায়গার নাম? জায়গার নাম একালাপ চৌমুহনী। কোন জায়গা? জায়গা এটা কোন জায়গা? কলাচড়াই। Abo hai kheno sago dukhu manjak BCC ni chwraino sakham nogo saknaijagwi tongmani koktwma. A patimungno twiwi nokni borokrokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khammung. Santi Bazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang. Rajkor Agulini Doctor B R Ambedkar Girl Hostel o tongnai student rokni bagwi tubujakmani chamung hostel ni phataro twlangjakmani kok silsamung kasamani yagulo koktisal sanjrok kha dumani phunuk laikha ABVP ni room swrwngnairok. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, kwdwkma jora romwi Rajakhor Agulini Doctor B R Ambedkar Girls Hostel ni midday meal ni manwi khwnwi hostel ni baireo twlangjagwi tongo hwnwi kok silsamung kasajak tongmani. Koktwma manwi thangwi sogwikha ABVP ni rwngswrwngnairok. Abo hai kheno patimungno twi saimanmani yagulo abo hai khe rwngswrwngnairokni bagwi hostel o manwi sokphaimani no baireo twlangjakmani patimungo kwrwngjak tongnairokno hostel ni tikhlaijaknani wngthong hwnwi sanmung tisalaikha ABVP ni rwngswrwngnairok. Abo hai kheno koktwma manwi Doctor B R Ambedkar Girls Hostel o thangwi sogwikha police. Actually, আজকে ডক্টর বি আর আম্বেদকর স্মৃতি ছাত্রীনিবাসে আমরা যখনই আমাদের বিদ্যার্থী পরিষদের কার্যকর্তা বোনেরা আসতো এই নিবাসের মধ্যে, আমাদের কার্যক্রম রিলেটেড কিছু কথা বা ছাত্রীরার মধ্যে থেকে, ছাত্রীর কাছ থেকে তাদের বিভিন্ন সমস্যার বিষয়ে জানার জন্য, তখন ছাত্রীদের কাছ থেকে এটা কমপ্লেন ছিল যে হোস্টেল থেকে নাকি কিছু, হোস্টেলের মধ্যে কর্মরত কিছু লোকেরা হোস্টেলের যে তাদের খাওয়া খাদ্যের যে সামগ্রীগুলো আছে এবং বা তাদের ছাত্রীদের জন্য ইউজ করার জন্য যে সামগ্রীগুলো আছে, তারা এগুলো নিয়ে যেত। তো বিগত দিনগুলোর মধ্যে ওরা এরকম কমপ্লেন করতো, বাট আজকে আমরা সংবাদ মাধ্যমেও দেখতে পাই এবং আমাদের কাছেও নিউজ এলো যে এই ক্যাম্পাস, এই হোস্টেলের মধ্যে ছাত্রীরা আজকে ধরতে পারলো যে কারা এই কাজটা করছে এবং এই সামগ্রীগুলো কারা নিয়ে যাচ্ছে। তো আমরা দেখার পর আজকে আমরা এখানে এসেছি এবং আমরা এই দাবিতে আজকে আমাদের এখানে আমাদের এই আন্দোলন আমরা চালাচ্ছি যে তাদেরকে, যারা এই কাজগুলো করছে, তাদেরকে এই হোস্টেলে কর্মরত অবস্থান থেকে আজকেই, এখনই বহিষ্কার করা হোক, বহিষ্করণ করা হোক, তাদের আর এখানে কাজ করতে হবে না। কারণ আগেও যদি এরকম কমপ্লেন থেকে থাকে, তাহলে এরকম হয়েছে এবং আজকে তারা ধরতে পেরেছে এবং আগামী দিনেও হবে না, এটার গ্যারান্টি কে নেবে? যদি এরকম কেউ গ্যারান্টি না নিতে পারে এবং এরকমটাই বিগত দিনগুলোর মধ্যে হতে থাকে, তাহলে এবং আগামী দিনে এরকম যদি হতে থাকে, তাহলে ছাত্রীরার সাথে হওয়া এই অত্যাচার অখিল ভারতীয় বিদ্যার্থী পরিষদ অ্যাটলিস্ট মেনে নেবে না। তাই আমরা তোমরা ডিমান্ডটা কি করছো? আমাদের ডিমান্ড আজকে এখানে এটাই যে যারা এই কাজগুলা করছে, তাদেরকে এই হোস্টেল থেকে বহিষ্করণ করা হোক, তাদেরকে এখানে আর কাজে না রাখা হোক। কারণ যদি তাদেরকে কাজে কর্মরত রাখা হয়, তাহলে আগামী দিনেও এই কাজগুলো হবে এবং এখান থেকে এই সামগ্রীগুলো তারা আগামী দিনেও নিয়ে যাবে। কারণ যে একবার করতে পারে, সে বারবারই করতে পারে। Rajkhora Agulini simi Naraini kokthum, Chini Khorang. Koktisalo 24 Ramchandra Ghat constituency ni bisingo khobjak Baijalbari thwng nokhlao Late Doniram Memorial Football Tournament chengjakha. Asalo manjakha MLA Ranjit Debbarma, MDC James Debbarma, kwcham EM Suhel Debbarma no khobwi CCS committee ni adongrok. Asalo puilano panao manjaknai narwairokno lamjak sogwi naharjakha. Asalo 24 Ramchandra Ghat constituency ni bisingo khobjak Baijalbari thwng nokhlao Late Doniram Memorial Football Tournament chengsajakha. Pandani paithago koktwma thumnairokni bwskango kok sana thangwi MLA Ranjit Debbarma sakha, thwi thangjakrokno khao muitu khlaiwi toninani bagwi abo hai khe tournament mwthangjakha hwnwi. A tournament o kaham kwrwng tei tongkwchangni bisingtwi painani bagwi asalni batailaimungo chini team batailainairok tongo. Phainai 19 salmario football ni final batailaimung mwthangjaknai, abo hai hwnwi no sakha MLA Ranjit Debbarma. Tini kaisa oro football tournament khlaijagwi tongo. Tongthokbo tei kha khamani bo o tournament chini borom gwnang thwijanai Doniram Debbarmani Memorial Football Tournament oro tini chengnai. Bo bini poribar bo tini omono sponsor khaijak. Chini local oroni MLA, MDC, tei chini borom gwnang ex EM, nokha chini oro PS ni OC saheb, tei borom gwnang jotto chini oro elakani borok oro jotono manjak khaijak. Omo chwng khoroksa borokno bini tangmani samungrokno muitu khaina rwnani hwnkhe chwng mwtwi tournament no khainani nango. Bini nukhungni bororok uansukmani kaham uansugwi mol brum brum bono muitu khai tonnani bagwi omtwi tournament rok khainani bagwi bini poribarni borokno bo ang belai khe hambai yapharo. Tamni hwnkhe khe hoito bo swngchar yakarwi thangkha, nukhungno yaphar thangkha, bwsa bwtwino yakarwi thangkha. Ahai phano bono to pogwi maya bwle. Hwnkhe bini mol brum brum bono muitu nangna bagwino chini oro chini late Doniram Debbarmani Memorial Football Tournament. Elakani kwbangma borok oro phaikha tini nainani. Omtwi kheno bono chwng thwi phano kwthang khai ma toninai. Bini kokno, bini laibumani kokrokno chwng muitu ma khlainai. Late Doniram Debbarma bini Memorial Football no successful kwchang kwchang walaimung kwrwi khe paithun ebong bini nukhungni bororok je omono muitu khlaiwi, bono muitu khlaiwi je chengmani, aboni bagwi bo bono tei waisa tei tini oro je football thwngbainai borokno bo ang kha kaham yapharnai. Sir, sal bwswkni bagwi mwthangjagwi tongbo khe? Mo oro total 12 ta team, hingke chwng mono kaisa final 19 tarigo chini Maharaja Bir Bikram ni achaimani salo chwng oro final khainani hinwi tini chini borok gwnang jotto salaikha. Hingke khai jodi abo final chwng a dino khaikha hingke khai a dino joto chuti tongo, hingke borok bo kwbang wngnai, hingke jotono free khainai borok bangnai. Tei chwng a salno no hingke abo tabuk to jara tournament, jara chwng chini oro committee tongo, o tournament Doniram Debbarma Memorial Football Tournament Committee tongo, borom gwnang committee ni chini president, members rok borokno obono jai jai khaiwi team no bagwi borok ma hambai. Yaphak khoroknai tongnai, ready? Thank you, thank you. All the best. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Ambura Multipurpose Community Hall nogo All ADC Area Merchant Association ni bisik tham pungmani sal palaijakha. Chati kwthar mwswngwi a salni pandano chengsoi rwkha pandao manjaknai narwairok. Aswk All ADC Area Merchant Association ni bisik tham pungmani salno rwgwi cake cutting khlaiwi celebrate khailaikha All ADC Area Merchant Association ni joto hathungrok. Aswkni pandao manjakha All ADC Area Merchant Association ni achukphang Krishna Podo Debbarma, Joint Secretary Ananta Jamatia, GS Dipu Debbarma, Sukumar Debbarma, Roton Debbarma no khobwi kubun hathungrok. Abohaikeno pandao kok narwkha pandao manjaknai narwairok. Ang aphuru uansugwi kisisa chini oro ang uansukmani hwnkha khe, chini oro bo chwng je khasiya wngnani bagwi chwng bo haino kwbangma bebsani bisingtwi chini jaga jomi chwng kwbangma hai. Bebsano chwng o business no kaham khe uansugwi maya, khlainani rwngya wngmani bagwi chini bisingo bo kwbangma kisu bosor swkang dokhol khlai laikha chini Tripura. Abo kunu khogwi sajaknai. Agi chwng chwraio nugo, chwng thuma bachaya sini. Chini nogo pat painai, chini parao pat painai, mai painai, hai sokoi. Dada, doga pui tongphai. Bwswk kwchwrang wngkha. Hwnkhe a sujuk chwngno. Ahai kheno, kaisa cha dogan, kaisa ang chini aro nukmani. Ang bumung to sukaiya, hai phano ang kaisa chini area o nukmani. Daily proyojoni kisa baki rwi rohor, swinai bo. Ahai khe phano baki charwna charwna, emonki last o hwnkha khe bongni card joma mar bai kha. Area ni pura card border khibai kha. Agi to ration card wngkha khe rent rwlaio. Hwnkhe je phano ya thani twi ulo khe ration godown se bini aro hapse. Apte hai bumung khata. Hwnkhe business ni bisingtwi no abo plan tong khna bla. Kintu aboni wngkha khe chwng maya. Hwnkhe abo hai kheno jaga bo painai tongo. Nang kisa misa ri rohor tini nangkhe, borok kisa misa ri rohor. Abo hai khe bo chini jaga jomi no painai rok pai thung. Abo hai khe salsa chwng thokaijak kha ta. Kintu chwng aborokno tabuk sai mano. Chini generation bwskango chwng obono bahai khe kasowi chini bisingono chwng bahai khe grow wngwi mannai. Chwng chini borokrokno chwng bebsa bahai khe mane encourage rwui, thansa rwui, bahai khe kotor kotor chwng bebsa khlaiwi mannai. Abono chini nangnai. Aboni bagwi phaidi, chwng jotonino kaisa sohojogita nango, kaisa tei kaisa chwng chubalaima bisingtwi chwng chini thinang, chini Tiprasani je bebsa khai tongnairokni thansa, abono chwng kwrak khai tonglaio. O bebsani bisingtwi chwng chini society no, chini somaj no chwng bahai khe naithok khe tisai twlangma abo chwng nainai. Jemon romdi bebsa mane chwng joto bazar ni no oro tabuk borok rok tongnai. Chini bazar o nai khe Naisik naidi chini bazar bo obostha o tong. Moila khibna jaga kwrwi, aro twi khanani jaga kwrwi, kuno ekta systematic kwrwi. Tangwi chini oro khe ahai wng, tangwi kwrwi wng. Chini bazar o khai tangwi CC road wngya. Chini bazar khai bazar side tangwi road o, tamnai side drain wngya. Chini bazar, chini area ni khai tangwi moila khibjaknai gari kwrwi. Chwng kebo proshno da. Chwng kebo sita si. Aboni bagwi chwng o Merchant Association bo somosto bazar ni bagwi bo nai tongo. Bo bazar o bomo hai chwng survey khai tongo. Bomo hai khe bo obostha o tong bazar. Moila khibna jaga kwrwi khe tangwi kwrwi. Khibijaknai gari kwrwi hingkha khe tangwi abo kwrwi. Chwng abo aste aste All ADC Area Merchant Association abo uansugwi samung tango. Aboni bagwi joto bazarni president secretary norokni sohojogita nango. Norok mansukha hwnkha khe o association ni membership nadi. Chwng bai kwrwngdi, chwng joto nangmani, chwng nongni bazarni bagwi chwng kok sanai. Nangkhe DM ni thani thanai, DM ni thani thana nangkhe chwng thanai, block o thana nangkhe thanai, BDO ni thani thana nangkhe thanai, district ni DM ni thani thana nangkhe chwng thanai. Norok bazar ni joto president secretary rok chwng bai mildi. Chini bazar no chwng bahai khe naithok kaisa bazar. Chikonsa sohor hwnphano o sohor no bahai khe ekdom clean naithok sohor chwng bahai khe swnam mano. Abo chwng uansuk khe chwng sudu business phalwi tongkha, income wngkha, aswk khe bo paiya. Chwng environment, chini je joto kisa abo bo chwng ma uansuknai. Karon chwng wngkha puilani thai swkang ma hai. Chwng wngkha first generation tabuk bebsa khlainai rokni bisingo. Aboni bagwi tabuk chwng joto uansugwi samung khlai thangmani abo future o. Agami 10 bosoro aboni phol belai naithok chwng nuknai. Hari, chwng tanglaini samung joto milwi All ADC Area Merchant Association joto market ni uklogo tongo, norokno chwng chubanani bagwi tiyar tongo. Norok chwng bai kwrwng phaidi, chwng norok bai tongo. Ang tei aswk kok saliya. Jotono norok aswk kha logwi oro khwnai tongmani bagwi chini kok. Ang haino hai paithago chini All ADC Area Merchant Association ni bwkhaktwi hamjakma tei chibai norok jotono haino hai yapharo. Jotono hambai. Amparani simi Molini kokthum chini khorang. Koktisalo Unakoti Hangkhorni Gitanjali Auditorium o khlaijak kaisa koksa panda. Asalni koksa panda o manjakha BJP ni haste achukphang Abhishek Debroy no khobwi tei kubun adongrok. Asalni koksa panda o BJP ni haste achukphang Abhishek Debroy no karwibo manjakha Montri Santana Chakma tei Sport Minister Tinku Roy no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno panda o kok sana thangwi BJP ni haste achukphang Abhishek Debroy saka. আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির যে সাংগঠনিক যে আমাদের রীতিনীতি আছে, যে সভাপতি হওয়ার পর প্রতিটা জেলাতে প্রবাস করা, ওই জেলার সমস্ত যারা নেতৃত্বরা আছে, কর্মীরা আছে, কার্যকর্তারা আছে, তাদের সঙ্গে পরিচিত হওয়া এবং ওই জেলার কি পরিস্থিতি সেটাকে সরজমিনে দেখা এবং থাকা, সমস্ত কর্মীদের সাথে মেলামেশা করা। তার জন্যই আমার আজকের এই ঊনকোটি জেলা প্রবাস। এখানে উপস্থিত আছেন আমাদের মাননীয় মন্ত্রী টিঙ্কু রায় মহোদয়, শান্তনা দেবী উপস্থিত আছেন, মিস্টার ভগবান দা, সাধারণ সম্পাদক প্রদেশের, জেলা প্রেসিডেন্ট এবং আরেকজন জেলা, আমাদের সাধারণ সম্পাদক উপস্থিত আছেন, আরও অন্যান্যরা উপস্থিত আছেন। তো এখানে মূলত আমাদের আগামী যে নির্বাচনগুলো আসছে, আমাদের ভিসি ইলেকশন আসছে, তারপর আমাদের নগর পঞ্চায়েত, municipal council, corporation election আসছে। তো আমাদের প্রতিটা জেলাতেই অলমোস্ট আমাদের মিউনিসিপ্যাল কাউন্সিল আছে, নগর পঞ্চায়েত আছে, সেগুলো সম্পর্কে খোঁজ খবর নেওয়া, তারপর একটা রোড ম্যাপ তৈরি করা যে আগামী দিন এখানকার সাংগঠনিক পরিস্থিতি কীরকম আছে, কী কী আমাদের ইনিশিয়েটিভ নিতে হবে, কোনো যদি আমাদের খামতি থাকে, আর কর্মীদের খোঁজ খবর নেওয়া এবং আগামী ইলেকশনগুলোতে যেন Huge mandate নিয়ে আমরা সরকারে আসতে পারি, তার প্রস্তুতি এখন আমরা পুরো জেলাগুলোভাবে আমরা সেগুলো খবর নিচ্ছি এবং সেগুলোর জন্য প্ল্যান প্রোগ্রাম আমাদের করা হবে। আপনি নতুন দায়িত্ব পাওয়ার পর গতকাল উচ্ছ্বাস কেমন পেয়েছেন? ভালো উচ্ছ্বাস পেয়েছি। ধর্মনগরে তো খুব উচ্ছ্বাস ছিল এবং যে উচ্ছ্বাস পেয়েছি সেখান থেকে অ্যাটলিস্ট 6 মাস কাজ করার এনার্জিও পেয়েছি। কার্যকর্তারা যে উচ্ছ্বাস দেখিয়েছে, এখানেও যখন আমি আসছিলাম তো প্রায় হাজারের উপর বাইক যেখানে আমাকে স্বাগত জানাচ্ছিল। এখানে আসার পর দেখলাম অত্যন্ত উচ্ছ্বাস। আমি 2 ঘন্টা লেট এসেছি, তারপরেও দেখলাম কর্মীদের মধ্যে যথেষ্ট উচ্ছ্বাস। সেটা তো আমাদের, যারা আমরা রাজনীতি করি, আমরা এখান থেকে আমরা শক্তি নিয়ে যাই যে, এবং আগামী দিনগুলোতে যেন সেগুলোকে খরচ করতে পারি। তো আমি অত্যন্ত আনন্দিত এবং আপ্লুত। এই জেলার কর্মী সমর্থকদের মধ্যে যে উচ্ছ্বাস দেখেছি, অত্যন্ত আনন্দিত। পরিশেষে ঊনকোটি জেলাবাসীর উদ্দেশ্যে কি বার্তা দিয়ে যাবেন? দেখুন, আমাদের সরকার ভালো কাজ করছে এবং আমরা সাংগঠনিকভাবে আমরা আমাদের তৃণমূল স্তর পর্যন্ত সংগঠনকে শক্তিশালী করা এবং আমাদের যে পার্টির যে আইডিওলজি আছে যে সেলফ লাস্ট, আমাদের নেশন ফার্স্ট, এটা সাংগঠনিকভাবে আমরা নিচে পর্যন্ত আমাদের এটা নিয়ে যেতে হবে। তো আপনাদের মাধ্যমে আমি এই জেলার সমস্ত মানুষের প্রতি আমার আহ্বান থাকবে যে আমাদের যেটা আমাদের আইডিওলজি, পার্টির যে আইডিওলজি, সেটাকে মান্যতা দিয়ে আমাদের যেন সবাই মিলে সহযোগিতা করেন, যেন আমাদের সরকার ভালো কাজ করতে পারে, আমাদের সংগঠন যেন ভালো কাজ করতে পারে। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Umakanta Mini Stadium o luajijak kaisa pandani bisingtwi Baikunthanath Memorial Women's Football League inauguration khlaijakha. Pandao manjakha Agartala Press Club ni achukphang eba Tripura Football Association achukphang Pranab Sarkar, Secretary Amit Chaudhary tei Corporator Monica Das Dotto. Asalni pandao kok sanani thangwi Corporator Monica Das Dotto puilano kha kaham yapharkha, aboni yagulono sakha, a badailaimungo phainai 24 salmari jora tongnai hinwi. Abo hai kheno Unakoti tei Dhalai hangkorni bisingo wngnai batailaimung. Abono karwi bo sakha hasteni bwrwi bwsarokno tabuk swkangwi phai tongo. Bwrwi bwsarokno teibo swkangwi twlangnani bagwi dal bidal saktharmung naharjagwi tongo hwnwi. Abo hai kheno bolaimani kokbo sakha Corporator Monica Das Dotto. আজ উমাকান্ত এই গ্রাউন্ডে আমরা বৈকুণ্ঠনাথ মেমোরিয়াল মহিলাদের যে ফুটবল লিগ, তার শুভ উদ্বোধন। এই উদ্বোধনে আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন ফুটবল অ্যাসোসিয়েশনের যিনি সভাপতি প্রণব সরকার মহাশয়, যিনি সম্পাদক অমিত চক্রবর্তী মহাশয় সহ আমাদের মধ্যে খুশির আরেকটু বিষয়, যেটা হলো প্রাক্তন খেলোয়াড় মহিলাদের মধ্যে যিনি, উনি আমাদের মাঝখানে, দীপ্তি পাল মহোদয় আমাদের মাঝখানে উপস্থিত আছেন। আজ আমরা এখানে যে গ্রাউন্ডে এসে দাঁড়িয়েছি আর যারা খেলছেন তাদের মধ্যে যে উৎসাহ উদ্দীপনা, সেটা প্রশংসনীয়। আজকে তার শুভ উদ্বোধন 2 তারিখ, 24 তারিখ পর্যন্ত চলবে এই খেলা ফুটবল। তার মধ্যে আজ ঊনকোটি এবং ধলাই দুইটি টিম এখানে আজকে খেলবে। তাদের মধ্যে যে উৎসাহ, সেটা সত্যি প্রশংসনীয়। ভারতবর্ষ মহিলা সশক্তিকরণ এবং যুবক সশক্তিকরণের যে স্তরে গিয়ে পৌঁছেছে, যে উৎসাহ উদ্দীপনা প্রত্যেকের মধ্যে দেখা যাচ্ছে, সেই জায়গায় আজ আমরা গর্বিত যে কোথাও কারোর মধ্যে এই চিন্তা বা চর্চা বা নেই যে আমরা পারছি না। মহিলারা আজ প্রত্যেক ক্ষেত্রে, শুধু খেলা নয়, সমস্ত ক্ষেত্রেই বেরিয়ে এসে ঘর থেকে বলতে পারছে যে আমি সক্ষম, আমি করতে পারি এবং আমাকে সহযোগিতা করার জন্য আমার সঙ্গে রাজ্য সরকার, আমার সঙ্গে কেন্দ্রীয় সরকার এবং আমার পাশে আমার পরিবার এবং ওনাদের মতো যারা নেতৃত্বরা আছেন, সবাই আমরা একে অপরের পাশে থেকে মহিলারা এইভাবে এগিয়ে যাবে, এই বিশ্বাস। এবং এই বিশ্বাসকেই সামনের দিন, আপনারা লক্ষ্য করেছেন, দুদিন আগে আমাদের রাজ্যের মেয়ে অস্মিতা দে সোনার পদক জিতেছে। আমাদের রাজ্যের সোনার মেয়ে দীপা কর্মকারের মতো যারা আছে, তাদের এই উৎসাহ দেখে আমাদের ঘরের প্রত্যেক সন্তানরা বেরিয়ে আসবে এবং মাঠে ওদেরকে আমরা পাবো সবাইকে, এই বিশ্বাস। পিছনে, পিছনে, আরো পিছনে। Rajakhor Agulni simi Narayani Kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainwi paiphaidi. Gopinath Jewellers, Harigonga Bosor Road, Agartala. Lenglamani yagulo haino hai lamsugo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Koktisal phungo morning walk khlai tongmani jorao khungsa malkhung phai thutai rwphaimani patimungo langma rikha khoroksa chakrajwkni. Abo hai kheno sago dukhu manjak BCC umorni khoroksa chwrai. Patimung Sabrum Kolasoro amchaini koktwma. Rajkora Akulini Doctor B R Ambedkar Girl Hostel o tongnai student rokni bagwi tubujakmani chamung hostel ni phataro twlangjakmani kok silsamung kasamani yagulo koktisal sanjrok khadumani phunuk laikha ABP ni rwngsrwngnairok. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha police. Koktisalo 24 Ramchandraghat constituency ni bisingo khopjak Baijalbari thwng nokhlao Late Doniram Memorial Football Tournament chengjakha. Asalo manjakha MLA Ranjit Debbarma, MDC James Debbarma, kwcham EM Suhel Debbarma no khobwi CCS committee ni adongrok. Koktisalo Ambra Multipurpose Community Hall nogo All ADC Area Merchant Association ni bisik thampungmani sal palaijakha. Jati kwthar mwswngni asalni pandano chengsoi rwkha pandao manjaknai narwairok. Koktisalo Unakoti hangkoni Gitanjali Auditorium o khlaijakha kaisa koksa panda. Asalni koksa pandao manjakha BJP ni haste achukhang Abhishek Debroy no khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo Umakanta Mini Stadium o luajijak kaisa pandani bisingtwi Baikuntha Nath Memorial Women's Football League inauguration khlaijakha. Pandao manjakha Agartala Press Club ni achukhang eba Tripura Football Association achukhang Pranab Sarkar, Secretary Amit Chaudhary tei Corporator Monica Das Dotto. Tabuk koktwma sukrubwi. Dholai hangkorno swbai Kamalpur, Durga Chomni, Salima tei Longtrai Valley ni khaksa naharwi kwtal hangkor swnamjaknani bagwi haste haphangni thani sanmung tisalaikha Dholai Bifurcation Movement Committee ni adongrok. Koktisalo kaisa pandani bisingtwi borokni joto sanmungno twiwi koktwma thumnairokni bwskango phaiwi swrai swrai khe sai khwna rwkha Dholai Bifurcation Movement Committee ni adongrok. এবং বিভিন্ন ক্ষেত্রে বিশিষ্ট ব্যক্তিদের সঙ্গে ধারাবাহিকভাবে সাক্ষাৎ করে ওনাদের মূল্যবান মতামত গ্রহণ করা হবে এবং ওনাদের পরামর্শের ভিত্তিতে আন্দোলনের গবেষণা, তথ্য সংগ্রহ এবং ভবিষ্যৎ কর্মপরিকল্পনাকে আরও শক্তিশালী ও বাস্তবভিত্তিক করা হবে। এই সমগ্র কার্যক্রম বাস্তবায়নের জন্য একটি বিশেষ সমন্বয় কমিটি গঠন করা হয়েছে, যা নির্ধারিত সময়ের মধ্যে সব কর্মসূচি সম্পন্ন করবে। ধলাই বিভক্তি আন্দোলন দৃঢ়ভাবে বিশ্বাস করে যে বর্তমান সরকার জনগণের উন্নয়ন, সুশাসন এবং প্রশাসনিক দক্ষতা বৃদ্ধিকে সর্বোচ্চ গুরুত্ব দিয়ে কাজ করছে। আমরা আশাবাদী যে ধলাই জেলার মানুষ দীর্ঘদিনের এই দাবি সরকার ইতিবাচক, তথ্যভিত্তিক এবং জনস্বার্থের দৃষ্টিকোণ থেকে বিবেচনা করবেন। আমাদের বিশ্বাস, প্রশাসনিক পুনর্গঠন কোনো বিভাজনের প্রতীক নয়, বরং এটি উন্নয়নকে বিকেন্দ্রীভূত করে সাধারণ মানুষের কাছে সরকারি পরিষেবা আরও সহজলভ্য করার একটি কার্যকর উপায় হতে পারে। দেশের বিভিন্ন সময়ে প্রশাসনিক সুবিধার স্বার্থে নতুন জেলা গঠন হয়েছে এবং ভবিষ্যতেও জনগণের স্বার্থকে অগ্রাধিকার দিয়ে এ ধরনের বিষয় বিবেচিত হতে পারে, এই আশা আমরা রাখি। আমরা ভারতের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এবং ত্রিপুরা রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী অধ্যাপক ডক্টর মানিক সাহাজির বিচক্ষণ নেতৃত্বের প্রতি পূর্ণ আস্থা প্রকাশ করছি। আমরা বিশ্বাস করি, উন্নয়ন ও জনকল্যাণের স্বার্থে সরকারের সঙ্গে গঠনমূলক সংলাপের মাধ্যমে এই বিষয়টি এগিয়ে নিয়ে যাওয়া। Khowai-ni simi Biplabni kokthum chini khorang. Phainai Rakhalsi Nogor tei Chandra Memorial First Division Football Tournament no tei koktisalo Umakanta Thwng Nokhlao bar puja rwkha Kalyan Samiti. Phainai 18 August o Town Club bai Kalyan Samiti ni bisingo wngnai match. Asalo manjakha Kalyan Samiti ni football coach Abu Tahir, club ni achukphang Dipan Bonik no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno phainai salni match no teibo kok sakha Kalyan Samiti ni football coach Abu Tahir. আমরা কল্যাণ সমিতি গতবার ভালো খেলা উপহার দিয়েছে, যদিও দুর্ভাগ্য আমরা চ্যাম্পিয়ন হতে পারিনি। তো কল্যাণ সমিতি যারা অফিসিয়াল আছেন, তারা আপ্রাণ চেষ্টা করেছেন একটা ভালো টিম তৈরি করতে, এবং সঙ্গে ম্যানেজার। আমরা পুরো বছর একটা চিন্তাধারা করি। আমাদের এই রাজ্য থেকে ছয়জন, বহিরাজ্য থেকে আপাতত 14 জনের মতো আমরা, আগামী 7 তারিখ, 6-7 তারিখ থেকে প্র্যাকটিস শুরু হবে। তো গত বছর আপনারা দেখেছেন, কল্যাণ সমিতি দর্শক ফুটবল প্রেমীদের কিছুটা হলেও ভালো খেলা উপহার দিয়ে তাদের মন জয় করতে পেরেছে। তো আমরা এইবার সুশৃঙ্খলভাবে আরো কিভাবে দর্শকদের ভালো খেলা উপহার দেওয়া যায়, সেটাই ক্লাব কর্মকর্তা এবং এই যে কোচ, এই যে ম্যানেজার সঙ্গে আছেন, আমরা চেষ্টা করব। এবং আশা করি আমরা গতবারে যে ভুল ত্রুটিগুলো ছিল সেগুলো শুধরে আগামী দিন আমরা মাঠে নামবো এবং দর্শকদের একটা ভালো খেলা উপহার দেব এবং সাথে সাথে আমরা ট্রফি জয়ের লক্ষ্যে আমরা মাঠে নামবো। সঙ্গে আছেন ম্যানেজার তন্ময় ধর, বাকিটা বহিরাজ্যে যে প্লেয়ার রয়েছে তারা মানে কোন সাইডে খেলছে? মানে বহিরাজ্যে মিন্স আমাদের ম্যাক্সিমাম প্লেয়ার গুলো ইম্ফল থেকে আসবে, মণিপুর থেকে থাকবে, ওদের বহুদিনের খেলার অভিজ্ঞতা আছে এবং সব ইয়াং প্লেয়ার। গত বছর আমরা দুজন থেকে তিনজন আমরা নিয়েছি, এবার বাকি সবগুলো নতুন মুখ। আশা করি ওরা একটা বাজিমাত করবে এবার। পাশাপাশি অন্য দিন সব টিমগুলোই ভালো হবে, তার মধ্যে আমরা চেষ্টা করব আমাদের সেরাটা উজাড় করে দর্শকদের মন জয় করতে এবং একটা ভালো খেলা উপহার দিতে আগরতলাবাসীদের। নমস্কার, আমরা কল্যাণ সমিতি সামাজিক সাংস্কৃতিক ও ক্রীড়া সংস্থার উদ্যোগে অন্যান্য বছরের ন্যায় এবারও আমরা রাখাল মেমোরিয়াল শিল্ড এবং এ ডিভিশন ফুটবল প্রতিযোগিতায় অংশগ্রহণ করার আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি। তারই অঙ্গ হিসেবে আজকে আমাদের এখানে বার পূজা হচ্ছে। তো আমরা গত বছর আমাদের কিছু ত্রুটি ছিল আমাদের প্লেয়ার সিলেকশনে, যার ফলে আমরা চ্যাম্পিয়ন হতে পারিনি। তো এবার আমরা খুব শক্তিশালী টিম তৈরি করেছি এবং আশা করি এবার আমরা চ্যাম্পিয়ন হবই। সেই লক্ষ্যে আমরা আমাদের প্লেয়ারদেরকে আমরা সিলেকশন করেছি এবং আমরা আমাদের আগামী যে ফুটবল প্রতিযোগিতা আসছে, এতে আমাদের ক্লাব সাফল্যের সঙ্গে চ্যাম্পিয়ন হয়ে যাবে, এটা আমরা প্রত্যাশা রাখছি। দল কিরকম তৈরি হয়েছে? হ্যাঁ, খুব শক্তিশালী দল আমাদের তৈরি হয়েছে। রাজ্যের কতজন, বহির্রাজ্যের কতজন রয়েছে? আমাদের রাজ্যের আছে ছজন, না? ছজন। বহির্রাজ্যের? আর বহির্রাজ্যের আছে 14 জন। 14 জন। কোথাকার রয়েছে তারা? মণিপুরে। তার মণিপুর। আমরা খুব ভালো খেলা এবার উপহার দেবো। এবার আগরতলাবাসী এবার আমাদের কল্যাণ সমিতির যে খেলা খুব উপভোগ করবে, আশা করি। Rajakhor Agulni simi Narayani kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi chini khorang. রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর 5 হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম।